Ævar, hérna megin, ég hingað komin til þess að segja ykkur frá því hvað skólaslit eru. Skólaslit er saga eftir mig. Hún mun birtast á vefsíðunni skólaslit.is í einum hluta í einu frá 1. oktober til 31. oktober og já, mikið rétt við ætlum að enda á hrekkjavöku. Þetta er hrollvekja. Hvað eigið að gera alltaf fylgjast með? Farið inn á skólaslit.is. Það er ekki það nákvæmlega núna en sagan mun koma þangað inn og kaflandir koma líka um helgar. Fyrir kennara, foreldra, forráðamenn, aðstandendur, alla sem er að spá í, ykkur verkefni sem verða með þessu? Já, það verða verkefni. Og þið megin nota þau eða þið viljið. Þurfa skólar að skrá sig? Nei. En hvað er skólaslit? Skólaslit fjallar vinahóp, eiginlega ekki vinahóp, meira svona hóp af krökkum sem lokast inn í skólanum sínum á Hrekkjavöku og er ég að gleyma ykkur? Já, það eru uppvakningar. Hellingur að uppvakningum. Þannig að skólaslit.is 1. oktober, allir sem vilja hér heima, erlendis, hvar sem er geta tekið þátt og lesið. Kostar þetta eitthvað? Nei. Þarf þetta skráði? Nei. Verður þetta skemmtilegt? Ég lofa. Þannig að sjáumst 1. oktober á skólaslit.is. Thank you.